Hai no hai lam sokani YouTube channel lo hingke tini ang asobolo mela naina bagui faijak hingke nok ni simi blog khaina hinui tongmani khaimanliya somoi kwrwi ni bagui hingke chwng takse oro haise chwng blog khai tongphaio. Dating thangbai chwng oro kha chwng borok chwng nupiya hingke chwng thangbai pore khe borok bangkha hingke chwng borok ta chwng borok bangya kho chi. Ay lasa kayo po na buka kanan ta senggo. Beri hamya krib lena. Oro khai chini tak brok rok mano te wani pai snamsa rok mani rok mano. Risa naithok naithok tagui tongo chini tak borok busuk se naithogui tong hingke sap sap risa tak khanan comment ke sana tapokdi. Melao kita reels khainai mani bung sikango pano khai thogo chugri. Thangsinai chwng nogo hingkai norok bai nogo thangai taisa malai phiuano. So norok ba ang mia malai ne hinui tongmani malai manliya blog khainani pogik thangka nogo haye hingke angar basu blog khaimanliya watini bagui blog khaimani aramse nangliya hingke kaisa khaike ang kisa mukhang nukjagai abo kamo kok bujliya borok ni bagui ho ho ganok tamsa kla sawani bagui asa kok rok kam phakana liya hingke blog basu khaimanliya tam himale asa wate shak blog khaina rok musungliya kisa kisa khaika abo bom kamga ingliya watini bagui jala nang suka kun jaga phan ongkhor maliya tini haine se nogo mangse tongoi ma tongse college thana hingni tomo mathaliya garing ma flik flik ngui tongkha hingke fungni simi wate wabani tabuk sanja ngui tongkha 3ta baji tong tabuk taphanse wate thakya ko haino nogo mangse selewi ma tongse thana kun jaga bo thana ingliya hingke baksa tu tui hitor tongkhna je tui tor nai jaga o hingke ta haino filik mangse ngui tongse iko current sangjao khata tor phaijao kha ati mangse ngui tongse utire tangai bo kun phanse khaina sukliya current ba filik tini ani dol ni kaisa parcel sakoina tongo ani mobile te rimani hingke abono nasingui tongo ang watui sek ngai tok tunogo no hingke abono watui sek pana naya parcel no hingke parcel bo watui sek ni bagui phai manya ngui tongkhana hingke bono nasingui tongo tang tini kun jaga pharma angkoliya haino se nogo tongoi ma tose current bo jalang suka thango phaio flik ngo ati mangse ngui tongsibo ati rok hingkai blog rok khaina selewi thango tamnale current se kaham gai ungya ga baikele blog khaina ba ke khanchi ko ungsing jokho ati mangse tongsu tini tangaibo asobolo tini salsa mela tongko thakansi watui baike mela naina ba ati mas current tongsuko blog bu khaina musungliya tini salsa mela tongkha hingke watui sek ni bagui borok rok komi thangbai nai mani rok hamyang thangbai kana bo watui bangmang tini watui thas saklangliya phungni simi wamani tabuk se sanja ngui tongkha hingke ang tak sanja se blog khai tongse watui ni bagui blog khaina musungliya current bo hain ati mangse tongsu hingke te blog khaina selewi tongo watui sek ni bagui ni parao bo haino tak bo haino ngui tongkha sin para kha watui wakha current se gring thango 2-3 din hingke oro khai watui hingke no current nagi short flik ngui mas tongkha uma watui bangsu ri rok ri thangbai sini mo tinile noba bangsu sip tongla su tini kaisa ani ri subima mana tongmani mia kaisa naha ka hingke tini naha je mana naha mia saimaliya watui sek okhona rok selewi tongkha hingke
Angno no kaisa kok saka ani 18 tarik of freshers nei abo ungdia kaisa problem mong thangmani bagui inke abo 1st December se ungna thangui tongo inke tei 30 tarik inke to jini debama freshers di college ni hoite no ungui tongo manobar haisuk parcel na hana haijak wal se parcel mangkai ko जों tabuk no thangai unboxing khailai wati bang ka wati sekse se bare angkal ma hansiwa parcel ni ko khemen bage ke जों tabuk kholok laksina unboxing khailai sinaiก็อันต้องมีสารสักไปแก่เพรสซัสนี่บางตาบุกจะสักไปชัวอันดอลนี้พาร์เซลหึงไกอ่างฟนอสายนิสิมินาชิงตรงมันตาบุกหอร์นิสาตาตาไม่ตรงหาตาบุกสวัสดิเช็คเซกริฟายองไกตาบุกกิสวัสดิทักมาหินในทักตรงหาตัวไกสึงใบรองคนมานี่วัดชิแต่บางเลยชัวบุกในรกชิทั้งไม่แก่ไหนดีบุกในกิชิตรงไม่แก่กันซึ่งทีนี้ตัวสุดท้ายเป็นบล็อกสินายจะตัวนั้นเนาะหอร์กะฮัม Hingga next block nasi ini tong dino rok dati tonu gue mana ani next block no